Hi guys, silo ngo kum gédung ko, kangkatang ngo room ké sémpélo, ngoluk mam ramna dung, to hékpén moin sobin tani kama pagé ngo moin sopo iko room sém. Room dé moin sutobong, odokké supak ngolu sa típodung, ngo gíkumíl tani kéra pé gíkum sula ngo maibola. Ngo gídung gomna kinna, supak mama tato bísin gídak. Ukum mongabamla dung taniyé. Odokké ngoluk tatop kaldung ukum monam kérida. Supak ngolu field op gídung, kangkatang ngo ajon sin gímíl logollo. Field op pímang rapémpé, asté ngolukké délung du dolo dam gíko bedak. Field op pídak bong, ngoluk field op deko bottaru dak. Ngolu bak dukpodung, ngo dek din dok mura dukdungku. बस कर भाई, बस कर। कितना? Tuh bol suwali daktit kanggo. Long jump songko sémpílung, ngolu sumpé namadung, guys, sumna mabong, dekko atsudung. Agoto komong ngolu gana sapa mapoda, ngolu dukkol gina hodo gílen da, odokké silo hin ngo gílen dungku. Kangkana da ngolu gana sabe, sogu pangla da aiko moi mabun suko aiko, dekke kangkana, hoyo tiktak dobo, dekko atsudung. Sé ngoluk dolung konang kérida, supak ngolu dukke laiko jirai bodungku. Kangkata, yumai dungku mo, supak ngolu konang party két gíkubam na idubong. Appíng video dém kabilang, bye bye.